بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد دينين كرا بايتشو وينو حورنسانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله سبحانه وتعالى بالانكه نومو أجري lanki xaano xaande ka'neentinni mimmito qaaginsammora xaadiseyonke maganira galatu iillosi yaanni techo insha allahu azza wajal haare shiqoommo'ne timirte tafsiru giddo suuratu alkaafiruun yinayita la'neemmo biizni almawla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين سورة الكافرون yaam yaamatenni egennantannoti lee ayatoota amaddinota ikkitanna dirritohu dirritino mikinaatisi ወይም ሰበቡ ኑዙል yinannihu makkate mushrikootu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam dagge ka'eentinni mayyitu ati ninke hayimaanoote mitto diro magansiri ninke dammo ate hayimaanoote woyim ate magano mitto diro magansi'neemmona mayiraati giwammeemmohu mimmitonke ayirrisammenna anino ninkeno atino hayimaanootenke mayira mitteenni diharinseemmo yitunsa hakkiichi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ko coyi biifasihakka yine hendi mayira yitiniha ikkiro nabiyyu sallallahu alayhi wasallam baala yanna hedonsa maati manchi beetti mittowa xaade kaeentinni mitto ikke maganosi magansidhara hiitto dandaanno yinayti yinayte baala barra cinqetete giddo eessitaansahuna komannooti hakkeeshsha shiqishummonsa ikkiro mito mito barra insa ledo ofolle kaeentinni hayimaanootensa coye magano magano'ya magansira hee're mulla lawisummoha ikkiro xaano dammo insano dagge ane hayimaanoote la'uha ikkiro wona wona halaaleho qeelannohuna ane hayimaanoote shiqqe la'uha ikkiro qeelantaha ikkiteyohura halaalu qeelaansaha ikkinohura yitaa coye haaronsakka yine hendi hakka woyte allahu subhanahu wa ta'ala togo yinayrichi dino ki'neno shirke'nenna kufre'ne amaddine hadhe anino imnate'ya amade hareemmona halaale gibbiniha ikkiro kaphi'ne giddo heedhinara dandiitinannina ane kayinni mito woyte ane ane ninke ledo ikki mito woyte ate ledo ikki ikkineemmo yinayrichi hendayikkirichooti yite qolinsa yee allahu subhanahu wa ta'ala nabiyichaho konne qaale qoleenna makkate mushrikootira tenne malte qolli nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idhan tini suura makkate dirritino suurootu giddo mittete maati tafsiirise yaate yaa yinammo tafsiru tafsiirase la'ankera albaanni nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Tenne suurara uyinoose uyinoonsa bayicho ወይም darajise malawanno yinayita la'no. Darajase anfummoha ikkiro suura bayicho uyine ka'neentinni insa ayirrinsoye gede ninkeno ayirrinseemmora kaa'laanke gede baala yanna tafsiira la'neemmo woyte መጀመሪያ ሰበበ ኑዙሌ ወይንም ሀኩቱኒ ቁርአኑ mayra dirri yinayita la'neemmo, hatti suura mayra dirritu yinayita la'neemmo. Layinkita ደግሞ tini suura wolu suurootinni layyatti assannoserichi mayino yinayita la'neemmo. Togooti la'neemmohuna techono hatto la'no. Nabiyyichu salawaatu rabbii wasalaamu alayhi tenne suurara bayicho uyinayinka, ለየት yino bayicho uyinayinka. ለምሳሌ yitiniha ikkiro عن عبد العزيز ابن جريج قال سألت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها بأي شيء كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة دايت أمم عبد العزيز بن جريج مي تأممونسا نبي صلى الله عليه وسلم ليلة سغنديرو هاشا سغنداي ويته መጨረሻው ዊትራ ሰገንዳዩን ወይቴ መሪቾ ሱራት ቀራእናኒሁ ፋቲሁ ገደንሳኒ የጣዕሙሞታ ማይኔ ቆሊ ነብዩ አይሻ قالت كان يقرأ في الركعة الأولى سبح اسم ربك الأعلى. مجمره سبح اسم ربك الأعلى يناي تقرأناي وتر يا سسرك أسجد طيب انت وتر سجنداي سسركاتي ميتونو سجنداي سسنو اونتنو سجنداينا. المهم انت سجنداي سسي سسي تنك ببزات سجنداي هنا حشا مثلا سلي ركعه توغو سجنداي ست ركعه سجنداي ليلة حكي መጨረሻው ጩንፈራ እንዳይ ወይቴ ሰሰረካ ሰገንዴ ቶናሚቶ አሲናይና መጨረሻው ሰሱራካ እግዱ ቀራናይሁ ማት የጣሙሞንሳታይ መጀመሪያ ሰብሕ እስመ ረቢከ الأعلى ኡሚረካ አይራ ቀራናይ ላንኪረካ ኢራ ቁል ያ አዩሃ الكافرون ቀራናይ ሳይኪውራን መጨረሻው ይሁራ ቁል ሁወ አላሁ አሐድ ወልሙዐዊዘተይን ቀራናይ قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس كن سسنكا مچرشو ركا إرا سغندي رأسناني وتري أسني چونفاني يني يتي عائشة قلت إيه نبي صلى الله عليه وسلم سورة الكافرون ينايتا بانتاي هرا ترجمة توحيدو تأكتنو هرا بالا بر حشا حشا صلاة غنداي ويتي تن سورة ما قرأنا ننكا ولا بايتشو دمو عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في الركعة الطواف في بسورة الإخلاص بسورة الإخلاص قل يا أيها الكافرون قل هو الله أحد. جابر رضي الله عنه ميني أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الطواف طواف أسنك ننتني ما ترشه سغندنه لمركعين بالانك الله سبحانه وتعالى مكة أبين نكون طواف أستنار مغانو أسؤني سعودة جدنو هي ردوينك الله عز وجل كالين ننسى مرتي أستار أسا طواف أستار مغانو أسون سنة hakkichira la'iniro dagginirooti ko coye e'anehuna nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi majar xawaafa assine ka'ne ka'niro lame raka'a sagada sunnate kunni lamu raka'ira majammaru raka'ira qul yaa ayyuha alkaafiruuni qara'ni lainki raka'ira qul huwa allahu ahadi qara'ni ye jaabiri radiyallahu anhu zaggamboy mayraati konne coyra hasirummohu yitiniha ikkiro lamunku tawhidu coy amaddi qul ya ayyuhal kafirun qul huwa allahu ahad tawhidu coy amaddino huraati tenne lame sura nabiyyu salawatu rabbi wa salamu alayhi baala yanna karrarre ወይም በቲንሴ ቀራአ በቲንሳኒሁ ما هيتو يتنيها إكرو قل يا أيها الكافرون توحيد العبادة ينايت يعني توحيد الألوهية. yinayse። ሱረቱል ኢኽላስ ወይም ቁል ሁወላሁ አሐድ ደግሞ ተውሂድ ሩቡብያ yinayse። Allahu subhanahu wa ta'ala mitticho ikkinota, ilannokkita, ilamannokkita, iso lawaahu nookkita kultinonkehu qul huwallahu ahad tenne ma yinayse? Qul suuratu tawhid yina ise ma yinayse? Suuratu tawhid yinayse። ሱረቱል ቁል ያ አዩሀል ካፊሩን ደግሞ ሱረቱል ዒባዳ ያኒ ሱረቱል ኡሉሂያ ይናይሴ። ቁድረን ቁል ሁወላሁ አሐድ ሱረቱ ተውሂድ ሩቡብያ ይናይሴ። ቁል ያ አዩሀል ካፊሩን ደግሞ ሱረቱ ተውሂድ ኡሉሂ ተውሂድ ኡሉሂያ ይናይሴ። ምክንያቱኖ maati yitiniha ikkiro Allahu subhanahu wa ta'ala agurranna wole magano magansi'nammora digabba'anno yite cuffino suura suuratu alkaafiruuni ikkitinohuraati. Yoommoti e'ino'neha lawannoe. Wole ደግሞ la'no። وعن أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل يا أيها الكافرون ربع القرآن። دين نبي صلى الله عليه وسلم تني قل هي قل يا أيها الكافرون ينايتي ربع القرآن፣ قرآن giddo አንድ አራተኛ ikkitinohu shoole anga giddo mitte ikkitinoti iseeti። ሀሳብ yeete qur'aanu giddo shoolu anganni mitte anga amaddinohu qul yaa ayyuhal kaafiruuniiti። Qul yaa ayyuhal kaafiruuni macarrashu geya qara'ino manchi qur'aanu giddo shoole anga giddo mitte qara'inohu gede assambaysi፣ አንድ አራተኛ qara'ino gede assambannisi። Qul yaa qul huwa allahu ahadi qara'inohu qur'aanu giddo sase anga giddo mitte qara'ino gede assambaysi yoommo'ne አይደል? Konni albaanni yaa mayyaate? Qul huwa allahu ahadi saseege qara'ino manchi qur'aana akattameo ajire afiranno። Qul yaa ayyuhal kaafiruuni ደግሞ shooleege qara'ino manchi qur'aana akattamino ajire afiranno. Affini roduuwa'ya, qur'aana qara'inokki manni, qur'aana qara'eo mannooti Allahu azza wa jal faninonsahura yan baala yanna qur'aana ledde ledde qara'anni akattantanno ajire afidhanno። Qur'aana qara'eokki roduuwinke ደግሞ konne ajire afidhanno gede isliminnu fano asse iddile faninonsana qur'aana qara'inokkiri qul huwa allahu ahadi saseege qara'ini maricho afi'nini? Qur'aana akattameo ajire afidhini። قل يا أيها الكافرون sase shooleeggen qara'ini qur'aana akattamino ajire afidhini። Diqallaale ajireetina baalunku konne coye challi yinammokkira gabba'anno። طيب wole la'no ደግሞ። قال ابن عباس رضي الله عنهما: ليس في القرآن أشد غيظا لإبليس منها لأنها توحيد براءة من الشرك። سبحان الله، توحيد وبراءة من الشرك። ابن عباس ميني؟ ليس في القرآن أشد غيظا፣ قرآن giddo sheexaanu giwanno suura ise gedeeti dino wo'ma ikkitinoti yaate። Qur'aanu giddo ayatootu no, sheexaanu giwanno ayatootu no። መሰለን ሱረቱ በቀራ giddo e'ne ka'ne la'nummoro ayatal kursiyyi sheexaanu giwanno። واتبعوا ما تتلو الشياطين የመጨረሹ geeshsha noota وكذلك sheexaanu giwanno። سورة الملك وجعلناه رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير yitanno aya sheexaanu giwanno። سورة النمل giddo e'ino سورة النحل giddo noo aya sheexaanu giwanno። Togo lowo suura giddo ayatootu no sheexaanu giwanno ayaati። Kayinni wo'ma suura sheexaanu giwannoti suuratul kaafiruuniiti። Sheexaanu amadino manna, sihre noosi manna, illete itamino manna, manni afii noosi manna afolshiinshe ka'ne tenne suura lende lende dagaaggamme qara'nummoha ikkiro hakko sheexaani wolericho lendummokkinni raare fulanno bi'izni almawla። ምክንያቱም giwanno። Mayiraati giwannohu yitiniha ikkiro لأنها توحيد وبراءة Ise tawhiidaho awwalan tawhiidul uluuhiyyaati. Allaha agurranna wole magano magansi'noonke yite cuffino doogo cuffino suuraati mite. Layinkita ደግሞ baraa'a baraa'a yaa mayyaate yitiniro shirkete giddora ninke muslimoota ikkinoommo mannooti horo die'neemmo yineemmo gede tamaarsiisinonke suurati. Baraa'a shirkete giddora e'nammora digabba'anno yinanni wussaane amandeemmo gede uqate amadisiisinonke suura ikkitinohura sheexaanu giwannose. Sheexaanu tawhiida dibaxanno. Hattono sheexaanu mannootino tawhiida dibaxxanno. Yaa salaam. Sheexaanu shirke baxanno. Sheexaanu mannootino shirke baxxanno. Ninke aye ledooti hee'noommohu? Sheexaanu mannooti ledo hee'noommoro tawhiida dibanxeemmo, shirke banxeemmo. Mu'minootu ledo hee'noommoro ደግሞ tawhiida banxeemmo, shirke gimbeemmo. Mu'minootu ledo Maganu assonke. طيب hanni xa sababu nuzuulaseno la'nummo, mayira dirriturono la'nummo, darajaseno la'nummo. Mayi gati xa yitiniha ikkiro tafsiirise woyim turgumese gattu. Turgumese axarre asse shiqisheemmo'ne bi'iznil mawla. Batiri'niha ikkiro macciishshitinakki macciishshitinakki gattinayikki gedeenna insha Allah lophinayi lophinayi marreemmo woyte giddora e'ne tinittaane la'neemmo. Xa kayinni qaalu qaalunni calla la'nummoti woyyitawo darajinke ledo haraa gede. Hanni ma'nase la'no. Qul yii, qul yaa yii yaate. Yaa ayyuhal kaafiruun ki'ne mannoota kaaddinoonni mannooti bee yiinsa. Qul yaa ayyuhal kaafiruun ki'ne kihidate giddo heedhinoonni mannooti yeemmo'nena macciishshe yiinsa. Qul yii yaate. Ayeti yinannihu nabiyyicha sallallahu alayhi wa sallam coyishiishayi no Allah. Nabiyyichahooti kulayi noonsahu yii kaafirootaho yiihu nabiyyichaho. Tayyib. Tenne malikte nabiyyichaho soyi ikkinnina malikte dinabiyyu iima uurritannote sallallahu alayhi wa sallam. Ninkeno tenne yinammora gabba'anno. Mittu manni daye kaeentinni ati ninke taaboota mitto agana magansiri, ninke dammo ate magano mitto magano magansi'ne mitto agana magansi'neemmo yiituha ikkiro tenne suuraati qara'neemmonsahu. Qul yii yaa ayyuhal kaafiruun ki'ne kufrete giddo heedhinoonni mannootiwe laa a'budu ani dimagansireemmo, laa a'budu dimagansireemmo, maa ta'buduun ki'ne magansidhinayire. Macciishshe wodana yeeyye. Laa a'budu dimagansireemmo, maa ta'buduun ki'ne magansidhinayire ani dimagansireemmo. Tayyib. Maati iya magansirannohu nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam? Bal ani magansireemmohu mitto maganooti. Ki'ne magansidhinannihu lowo magana magani noo'nena konne ki'ne magansidhinayi magano'ne ki'nenni magansidhe, ani dimagansireemmo yii. Tayyib. Kuni Makkate mushrikootino ikkito woluri mitto magano magansidhawo. Xaano hakkoye mitto magano magansidhayi heedhe wole maganono magansidhanno. Tayyib. ስለዚህ ki'ne magansidhinayire ani dimagansireemmo yaa mayyaate? Maganono magansidhinayi heedhine wole widoonni dammo shirkeno lexxitinoonnina hakku magansidhinoyi magani'ne shirke lexxino leddinoyiha ikkinohura ibaadi'ne woyim tsaloote'ne taqabbayinnite dafidhino. Ki'ne magansidhinayi sheexaaneno ikko taabootano ikko haqqichono ikko kinchono ikko kuri magansira lexxini woyite magani'ne mittu magani'ne kalaqino'neta affino affiniharono ikkirono magansira'ne Allahu azza wa jal ditaqabbalanno'ne. ስለዚህ ki'ne isi ajire aanno'ki'neha ikkiro ibaada'ne taqabbalaakkiha ikkiro ki'ne ledo karsame kaeentinni ibaada'ya hunammora digabba'annona ki'ne magansidhinayi magano dimagansireemmo yii. طيب ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم ki'ne di ikkitinoonni Aabiduun magansidhinayire di ikkitinoonni. Maa a'bud yaani man a'bud maa kina man yaate man a'bud yaate maa a'bud ani magansireemmoha ki'ne magansidhinayire di ikkitinoonni. Ikkina ani magansireemmohu mitto maganooti. Ki'ne magansidhinayiri sase xibbenna leyawo maganooti. Hakkuyi magani giddo kalaqi'nehu ayeti yee xa'mummo'nero mitto maganooti yitinanni. Hakka woyite iso magansidhini yaa'ne yaate. Tawhiida rububiyya afa'ne iso magansidhinoyi gede hendi. Kayinnilla woleho sagaddinanni woyite, wole huuccidhinanni woyite magansira'ne ba'u. Mayira wole huuccidhini woyite Allah hanqanno, ki'ne iso isono magansidhinanni, woleno magansidhinanni woyite Allah hanqanno. Hakka woyite ki'ne ibaada'ne dihaaranno'nena wala antum aabiduuna maa a'bud. Ani magansireemmo magano dimagansidhinoyi. Magansi'rate woyite gimmaashe doogo magansidhinoyi, kayinnilla hatti magansi'ra'ne wo'ma ikkitannohu wo'muyi wo'ma iso calla magansidhiniha ikkirooti. Wo'muyi wo'ma iso dimagansidhinoonni. Mito woyite iso magansidhinanni. Mayinni ayi kalaqi'ne yinayita xa'minanni woyite mitto maganooti yitinanni. Xeena dirrisannohu, sagale aanno'nehu, heerisiisannohu, shaanno'nehu ayeti yinanni woyite mitto maganooti yitinanni. Hakka woy iso magansidhini. Kayinni sagaddinannihu, tsaloote assidhinannihu, huuccidhannihu, huucci'rannihu, huuccidhinannihu wole magano ikki. Hakka woyite dammo magansira agunti agurtini. Idan darate magansiranna darate magansira hooga'ne dammo wo'ma ikka hoogguro ajire afidhinayikkiha ikkirohura wala antum aabiduuna maa a'bud. Ani magansireemmo magano ki'ne dimagansidhinoonnina ani ki'ne magano dimagansireemmo yii. Libbi yiiyye Makkate mushrikooti Allahu subhaanahu wa ta'ala kalaqaancho ikkinota, shaannota, aannota, ho'lannota affino. Ikkono kayinnilla konne afansa iso calla magansira hoogginohura mayyininsa mushrikoota yininsa. Ayeno ikko aye muslima ikke sae kae sagadanni, tsoomanni Allahu subhaanahu wa ta'ala agurranna hexxanno magani hee'risiha ikkiro, hexxannorichi hee'risiha ikkiro, huucci'rannohu magan du'a assannohu hajo'ya wonshannoe yee hexxannohu hee'riha ikkiro, hakko mancho mushrikaho yinaysi. Mushrika ikki yaa dammo kaafira ikkino yaate. Hakkuyiraati Allahu azza wa jal yaa ayyuhal kaafiruun yee woshshinsahuna magansi'ra'ne sagadanke tsoomanke calla mu'mina diassitannonke. Mu'mina assannonkehu iso calla magansi'rankenna wolu maganu nookkita afankeeti. Tenne anfammora dandaan gabba'anno. Nabiyyicha sallallahu alayhi wa sallam nafu ane iima sharakattoha ikkiro ibaadakki huneemmohe yee yee astanaqqaqihonsa. Wala ana aabidun maa abattum ki'ne wala ana anino di''ikkoommoho aabidun magansi'reemmoha di''ikkoommoho maa abattum ki'ne magansidhinayiha magansi'reemmoha di''ikkoommo anino shirke dihasi'roommona ki'ne magansidhinayi maganooti lowoho mittu wona yuummo'ne gede sase xibbe alee magani noo'ne konne baala ki'ne umi'nenni anga'nenni loossinoonnihu mitu kinchunni loosaminoho, mitu haqqichunni loosaminoho, mitu umisi haqqichoho, mitu kinchoho, mitu teemirete loosamino loworichinni loosaminohona konne baala ki'ne baraasakkire aannokkire ho'lannokkire hexxitinanni heedhinoyena ani hattooha di''ikkoommo mitto Magano calla hexxeemmohonna isira magansi'reemmoho yite qolinsa. Wala antum ki'ne dikkitinoy aabiduuna maa a'bud ani magansi'reemmoha ki'neno magansidhinayre dikkitinoonni. Affini ki'ne ninke ate Magano magansi'naywe hee'noommo aannohu ho'lannohu isooti yaanke yinaywe hee'noommo mamoote wolu itisannonke wolu shaannonke wolu heerisiisannonke yinummoni yaannohe affinoe hatto yaa kayinni mu'mina woyim amma amaane amaanye ikka di''ikkino tenne afa noonke. Macarrashaho Allahu azza wa jal mayyii lakum diinukum. Ki'nera noo'ne, ki'nera noo'ne, mayi noo'ne? Diinukum diine'ne noo'ne, waliya diin anerano diine'ya nooe. ልብ በሉ፣ ለኩም ki'nera diinukum diine noo'ne, waliya diin anerano diine nooe. ልብ yiiyye kowiicho qur'aanu timirte arabinyu ቋንቋ seekkitine affinoonni mannooti lubbo asse koye mayyii Allah lakum diinukum ki'nera ki'ne imnate umi'neti noo'ne. طيب waliya diin anera kayinni imnate nooe. ልብ በሉ፣ ለኩም ዲኑኩም yiniro mayyaaten kasiisannohu? Waliya diinii yaaten kasiisannohu. Kayinni nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam waliya diinii yinay gede diassinsa Allah mayyinsa waliya diin anera imnate nooe. Imnate iya diinu imnate yini mayraati lawi'ne imnate iya yiniro callinsaha assini yaate uminsa loonsoonniha umunsa uminsa kalanqoonni imnate assini yaate turgumete. Kayinni waliya diin anera imnate nooe. Imnate tini mamii dagginote? Allahu subhanahu wa ta'ala wiinni dagginote, isi tamaarsiisiyotenna isi soyino imnate nooe ikkinnina ani umi'ya loosoommotinna haaroo asse abboommo imnate dinoe yaate turgumese. طيب walakum lakum diinukum yaa dammo ki'nera imnate'ne noo'ne yaa dammo tini imnate umi'ne loossine abbitinoyete ikkinnina Allahu subhanahu wa ta'ala difaqqadinon difaqqadinote diisooti tenne togo assitine ane magansidhe yee disooti tenne doogo fanino'nehu umo'neeti abbitinoehu umi'ne abbitini geeshsha Allaha konne diine diafinona isiwiinni kaffalaa'neri nookkita affine heedhe magansidhe magansidhinayre gedeno ga'a ga'a isiwiinni dixa'mininayri dino'ne insawiinni xa'midhinayri noo'nena insa uyitu'niro ki'ne afidhe uyitaakki'nirono insa ledo ga'a mimmito xa'mitinanni yi. Lakum diinukum yaa mayyaate? Ay diinul kufri washirki yaa kini kihidatete imnatenna shirkete imnate umi'ne kalaqqinoonniti. Waliya diin yaa ደግሞ ዲኑ ተውሂድ አይ ዲኑ ልኢስላም yaate Allahu subhanahu wa ta'ala እስልምና maraxi'ne እስልምኑ giddo e'ne እስልምኑ giddo እስልምኑ ninkewiinni hasirannore loonse Allahu azza wa jal qixxaabino qixxaabisiyonke jannata afi'neemmore assonke yaanni suuratu al-ikhlaasi tafsiire kowiicho uurritino. Mitu mitu mannooti doogote imnatete coye hasaambanni woyte isliminnu ሃይማኖት e'inosikki manchi tenne suura daliile asse kae mayyaanno? Allahi umise lakum diinukum waliya diin yino adel mayraati kiristaanoota insa ledo wuyyite assitinannihu? Insano diinensa hadho, ninkeno diinenki ha'neemmo ya. Hakka woyte mayyaate affinoonni? Insa diineno tikikkilete Allaha faqqadinoonsate, ninke diineno tikikkilete Allaha faqqadinote, lamenti tikikkilete yaa turgumete amadisiisawo. Lame diine dammo lame imnate tikikkile di''ikkitanno. Maganu mittoho, haarannohuno egenninohuno mitte imnate callaati ikkinnina lame sase imnate tikikkile di''ikkitanno. Lakum diinukum waliya diin yaa mayyaate? Ki'nera imnate'ne noo'ne, shirke'ne imnatete tine amaddinoena hadhe jahannama e'inanni. Anera diine nooe islimina'yaati, iso amaxxoommo, jennata e'eemmona ki'ne diinu giddo die'eemmo, ane diine giddono e'inoonte yaani kissinoonte, kisa hoogummo'ne geeshsha kissinoonte. Kayinnilla affinoha ikkeemmero ane diine tikikkilenya ikkitino imnate amaddiniro woyyanno'ne yaate ikkinnina kuni mishate coyete affinoonni. Masalan mittu manchi doogote haranna affinisi mamiichira haratto yitine xa'mini woyte shabbadiinira hareemmo yiine. Shabbadiinu doogo tenneeti yitinisi. Anino Shabbadiinira harayi noommona amo mittee ha'neemmo yitinisi. Hakkiichinni mayyi'ne isi dee'ni Shabbadiini doogo dihatteeti tenneeti yee irgate widira hige hari. Hakka woyte mayyitinayisi? Dee'ni irgate doogooti hatti di Shabbadiinite yitinayisi. Gibi'ne ade may qarre ani doogo'ya hareemmo atino doogokki hari yitinisi. Mayyaa'neeti laminke mitteenni Shabbadiinira e'neemmo yaa'neeti? La dihatto yaate. Innama yaa'ne mayyaate? Ati sorokki doogo hari daafuri ani tikikkilenya ikkiteyo doogo'ya hareemmo yaate. Adel togoonniiti ginizaabe amaddammora gabba'annohu Allahu azza wa jal macciishshinoommohunni xaqa'mineemmore assonke. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.